Lumbajong Block keparlo Humkep School along KAAC Education asaikam atum pen kelangponji aphan WKSA atum pen kepachini. Diphu Paipai niphai 17, 2026 arni Women KSA atum pen akemang pon khei longri kepachingthur paphrang dun nangji lapen paklar ponji pulote ove kimi atum toklang kethek abang kenangsotlo. Lasi toklang aphuthak ardi pipon nangji pu pen WKSA atum pen patirpi ponsi Lumbajong Block keparlo angkang school along kahumri dam asai dengponlo. Lasonsi Hidim Teron LP School, Lakhahini Balipathar LP School, Cherap Ingti LP School, Lakhahini Lurulangso LP School, Lakhahini Disama LP School, Bhelulana LP School, lasonsi Humkep LP School ahem kaheno, Barpi Barso ahem kaheno, boundary wall kave pen chenglok, school osomar atum kangni bench desk kave pen chenglok thanbang atum lo kethanji aphan kesung dolo. Lasi Humkep School kesung aphuthak WKSA atum pen KAAC Education asai hem atum aphan pinpur alo pajirdamsi prapjin pen kelangponji aphan WKSA tiripi amaiphi Dimi Hansepi pen choningri pon. Nelitum pini ladak council an kevang-i nangkok abang ke lapulo, non nelitum kedamtang a sitame nelitum penang an ke nelitum la lo kacharli asong apot pinak apotsi, so-arlo lo charli asong pinak apotsi nelitum sitame la arong arong nelitum school sitame visit dam-iklo. Nelitum non prai nelitum Lumbajong, Borjan lapen ke Dhansiri lapusonsi nelitum school hai visit dam-ik bomlo. Lasi non nelitum ladak report kelong ateng mate la school school nelitum ke visit dam ateng pulo tangte nelitum aphan non nanglitum aphan nangkethan kangtung ke lalo je quality education pulo tangte LP school atum aphan abang kenangsot ke kelangpon pame nangji pusi nelitum ahin pen ke choningri pon ingtung lapen dak council along kedo kethe keding atum aphan sitame nelitum ahin Women KSA asong abang choningri kangtung abang lahelo je non ladak school along pen jongsi aklim osomar pen atum aphan jongsi nelitum la lo kacharli osomar aphan langpon pameme pulote mo la tuhai osomar atum mate thanpon pameme mate lo kacharli hem sitame sen pen ave pulo tangte lahai osomar atum sitame mo kethe ahut abang ke kacharli sitame alang ta kadure do mane kasiksak dokokji mane non so kacharli kadure kangni adim kadure lapusonsi non thekdam longlo Christmas school abang ke desk bench ta ave lapen ke school hem sitame kirak lapuson do lapen Christmas school abang ke wall kave, lahai wall kave pen Christmas adim ke lang a-pipe punon lapen ke ring lahai chainong atum si tongphun ba pipe sitame sakdam rai lapuson dopik nelitum thekdam abang ke lason along jongsi school hem along jongsi wall ave pen jongsi school hem lo kacharli alongsi bi hibui roi chainong hibui roi ba te osomar atum kacharli pon thekthe. Lasi non nelitum kelangdam ke visit dam ateng pulo tangte non neli along ladak Humkep school hem do, school amen do-iklo ladak lake mo nanglitum langpon-iknon lapen thanpon-iknon ladak nelitum ke visit dam ke lake Humkep non latest ekdam mane ingrak pikpik an hadak. Student atum aphan jinso meme nelitum kelangdam hadak. Athe temon arve kevang ahut ta latum kosonsi nelitum lo charli thekpon pame poma lapen ke hadak staff atum sitame kenangji dopik athe haladak staff kenangji adim abang staff avedet. Anke LP school along abang ke teacher inutvet dopo, haladak abang ke konane BLO tangho kopine lason duty dam nangji pada school atum abang ke avedet, LP school abang ke bonji hopta hopta ba komane teacher ba komane osomar aphan ba komane rong atum aphan ba lapusonsi engage po hadak pacharlipo ba pathanponpo lason sitame lason pulote LP student atum si kacharli me vangve pulote kosonsi ME along ta mane kethek lang lapen ke high school along ta kosonsi kethekpon lang, lasi prai abang ke LP alongsi kacharli mesen pulote lasi ME along ta mesenpo lapen ke high school along ta mesenpo lapen ko kangtu first year second year ba ha degree along ta mesenpo. Lasi non nelitum ako langdam thulo degree college non Diphu along ke degree college ba government college ke isi dolo sitame hadak sitame teacher atum si permanent appointment long vangvelang, hadak sitame non contractual si lapu pibom. Lasi nelitum ladak non education department atum sitame itum kachini kangtung abang lahelo je council atum sitame education anatthu ta hala kethan athan abang atum aphan ta mesen pen la degree kethan atum aphan ta mesen appointment pi asonte ba permanent appointment pilo te alangtum ta kethan atum ta ning arongpo ba kacharli osomar atum sitame hadak mesen pen charlidun long pamepo. Lalo nelitum ahin pen ke lapen ke ako LP school aphan jongsi langdam pameme pen school hem lapuson building ave ajat ave pulote hadak thanbang atum sitame isi alam to latum heloving pen hadak thanbang atum damji school hem along. Hadak ta kangni adim ave ba light ave bi fan ave lapen common room ave ba staff room ave pulo tangte alangtum sitame haladak ke akai lo atum hadak keklem damji. Halatum dak kesung lo, lasi la thanbang atum ta jinso meme nelitum ahin pen arnisi kelangdam ateng pulo tangte athe alangtum ke adap pen ha ning sam an ke hadak si dopo. Lasi common room ave lapen staff room ave pu ta jinso do, lasi alanglitum dak school along ta amen a-list nangchipidun do, la ba latum koso school si kopisi kenangji ma kopisi alangtum hadak non kaduri ma puke nelitum ladak si dak pini ilaplo tok ilaplo, lasi non nelitum pini sitame dak council along sitame. Sonsi halapu penang an school along lo thanbang inutvet titi, bonta inutvet thanbang aphan ta BLO arpu pekthulokpo, lo kethan aphan kesung dokok. Lasi thanbang atum aphan lahai asai pen pajokpo nangji pusi WKSA chiripi kongchunbangpi Rupali Ingtipi pen choningri ponthu. WKSA pen labangso council along nangkehumri nangkok athe abangke lalo. Nelitum education aputhak si nelitum pini ningje ponpo. Pen nelitum a-president sitame ningje ponlo. Penang an a-school along ke nelitum ka-visit dam pen kethek dam long ateng pulo tangte haladak facilities sitame lele pin lang. Wall pen chenglok, cheneba fan, alangtum staff room pen chenglok, lapen staff akenangsot mate akedorkar thepik anlo staff atum sitame. Athe staff kom-o lapen alanglitum aphan mane staff do ke dolo, inut banghini dolo sitame inut banghini aphan ke BLO ta patangkokpo. Neli methang sitame neli pai sitame che-face tanglo laso problem abangke. BLO patangkokpo, BLO atum aphan abangke duty toiplotpo. Alanglitum BLO akam abang. Anke ladak class along abangke kethan abang avelo. Anke neli pai atum sitame upai ave ba neli pai detpo alam kalilo he. Kaprek kaprek a-teacher atum sitame upai avepo, alanglitum kaprek assistant chiri nangkokpo. Assistant atum aphan si labangso alanglitum aphan duty kedo istek ke alanglitum aphan si labangso school kapachari aphan alanglitum aphan toipo. Laso ketoi along sitame alanglitum council pen sitame alanglitum problem nangpalele, mane school than thepin pu labangso problem palele. Sitame BLO atum abangke kosonsi kethanpo. Laso aputhak abang neli arju ingtung council kachari atum aphan sitame teacher sitame dorchit an, mane kaprek appointment sitame kipi ponji aphan, mane dorpluk pen kedodamji aphan si neli council atum aphan sitame choningri ingtung.